þetta er eins og til dæmis hvað heita hann banjóleikarinn í Winston Marshall banjóleikarinn í Mumford and Sons. Mm. Að hann tísti á Twitter það var maður sem skrifaði bók Antifa og hún heitir Unmasked eða sem sagt afhjúpuð þegar að gríman tekið niður á Antifa og þetta er rannsóknar blaðamennsku bók sem sagt hverjir eru á bakvið Antifa og eitthvað svona og Winston Marshall banjóleikarinn í Mumford and Sons hann tístir hérna, frábær bók hérna, til hamingi og takkaði höfundin til hamingi með þessa frábær bók herðu, það var allt vitt og bara Mumford and Sons er ömurlega hljómsveit og bara fucking aumingin og hann var rekin úr hljómsveitinni nei Jó, hann var rekin úr hljómsveitinni og þetta er svo ævintýralega magnað sko Það er Mumford and Sons eru svona svolítið vókaðir kannski. Já svona indie hérna band sem að vóklið hlustar á það. Og hérna þannig að þetta er með hreinum ólíkindum og þetta reyndar hugsa ég fær mig líka til að hugsa sko trommarann í Sigurós. Hann hérna Orri Páll sem að þúst búinn að vera með Sigurós í 20 ár eða eitthvað og hörku trommari og hérna lendir hérna í Me Too rugli hann reyndar, þú veist ég dreig það ekkit ef að hann ákvað sjálfur að hætta í bandinu hann vildi ekki að þessi þessi skítur væri að slettast á hljómsveitina Sigurós og dróð sér svo til hlé en hefna, það er mín skoðun í dag að sko veist, og, ef að ég væri í Sigurós þá myndi ég bara segja, herðu Orri, þú kemur aftur í hljómsveitina núna og bara ekkit kjafta þig sko Þetta var líka augljóslega bull mann, sko. Algjör ræpa. Já. Og hérna, og það er það sem ég myndi vilja sjá gerast. Er að bara, þeir myndi segja, heyrðu, Orri Páll komin aftur, Me Too var, ok, frábært fyrir þá sem að hérna, hafðu gaman á því, Já. En nú er þetta rugl búið. Já. Og Orri komin aftur og hérna, við ætlum ekki að ræða þetta neitt meir. Það bara, þú veist, þetta bara, hérna, þetta er liðin tíð og það getur hver sem verið ásakaður hvað sem En hérna, við getum ekki látið líf okkar snúast á kvolf bara því að einhver ákveður að stíma fram og ásaka einhvern eitthvað. Já. Einhver mál sem aldrei er rannsakað lögreglu eða einun en einum. Sko. Það er bara galið.